Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, hadaratal mukarramin, para alim, para kiai, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, kong-langkong dâ' ka Sè Al-Mukarram Kiai Haji Muslih Adnan, Sè Al-Mukarram Kiai Haji Fahrul Anam Syata, Sè Al-Mukarram Kiai Haji Sabri Wasil Ghazali, sadhâjâ para kiai, para asatidz sè laèn sè ta' mungkin dhing kaulâ sebbhut sèttong per sèttong. Bapak Kapolsek, Bapak Saiful Arif, sareng sadhâjâ muspika sè mungkin hadir neng è sore ka'ènto. Para hadirin muslimin muslimat sè dâ' sadhâjâna sanget dhân kaulâ amolja'aghi. Langkong-langkong ca-kanca panitia sè mabâdâ acara neng è sore ka'ènto. Ketuana Lora Miftahus Surur. Dhân kaulâ èparèng bâkto kaangghuy nyambut atas nama Sahibil Hajah. Sohibil Hajana bânnè sèttong anyama Ashabul Hajah. Karna sè mabâdâ acara adalah warga RT 18. Kèng dhân kaulâ ta' jhâng-lanjhângnga mator ka panjhennengngan, sabâb sabellunna ongghâ dhân kaulâ ètegghu'in bi' panitia, ra, nyo'on duwâna. Napa? Ojhân nèka, ra. Dhâddhi dhân kaulâ sore samangkèn dhâddhi tokang sarang. Kèng ontongnga dhân kaulâ ka'ènto ta' maso' dâ' ka sè rewel, èngghi, Bapak dhân kaulâ. Angghâna dhân kaulâ ongghâ reddhegghâ èlang ampon. Ka'ènto ghi' ta' èpatèhaèn, ka'ènto. Polè marè ka'ènto pas dhân kaulâ panjhennengngan areng-sareng apatèha, yakin ta' ojhân. Parcajâ. Mon pon ta' parcajâ ka Patèha, parcajâ ka napa? Dhâddhi, nyara kita bersama-sama nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr rèsè' ka'ènto ta' èterrossaghiyâ. Ma'lè panjhennengngan lebbi khidmat è dâlem mèrengngaghin dhâbu-dhâbu dâri Al-Mukarram Kiai Haji Muslih Adnan. Setuju? Dhân kaulâ ta' osa pidato? Dah. Ten, ta' osa, ta' osa, ta' osa. Ta' osa, kok. Sadhâjâ para tan-tarètan, pertama, nyara bersama-sama kita maos Suratul Fatihah. Malar mandhâr niatan panitia dâri memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaangghuy kemudian kita ngala' hikmah dâri peringatan Maulid ka'ènto. Ongghu-ongghu dâpa'a dâ' ka atè dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Bahwa semua dari kita lèbât peringatan Maulid Nabi sè èbâdâ'aghin sore ka'ènto, ètambâ'âna kecintaan kita dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabâdâna tambâ'ân cinta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala ka Kanjeng Nabi, malar mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan ètambâ'âna menjadi pengikut sè lebbi mapan, pengikut Ghustè Kanjeng Nabi sè lebbi sèpa' è dâlem ngatorraghin ibadah kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebbi sèpa' è dâlem atarètan atatangghâ. Jhâ' bâdâ terdengar marèna acara molod orèng atokaran. Tolè toka? Buktè bahwa kita dalam kehidupan beragama, bersaudara, bermasyarakat lebbi mapan kalabân barokana molod. Jhâ' tokaran, ghi. Fatihah jhughân kita baca untuk niatan sè èpatoro' bi' panitia. Malar mandhâr èpasalametta dhâri ojhân. Bânnè ta' endâ' ka ojhân, tapè ma'lè lebbi khidmat è dhâlem mèrengngaghi pangajhi. Ala hadzihin niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadil Mujtaba sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Dhâggi' teppa' Kè Musleh. Èngghi, teppa' Kè Musleh nèka. Marè mator kaulâ. Kaulâ marè mator. Èngghi. Ghân kanto. Kan pon marè tugassa. Napa polè, kèya? Pidatona, pidatona lèbât barokana maulud, dhâng kaulâ panjhennengngan èparèngè tambâ'ân kacintaan ka Kanjeng Nabi. Sabâ' cinta ka Kanjeng Nabi, ètambâ'âna kamampowan kita kaangghuy kemudian ajhâlânnaghi papakonna Allah, papakonna Ghustè Kanjeng Nabi kalabân lebbi sampor. Sè nomer tello' jhâ' tokaran. Sè nomer empa' mandhâr ta' ojhâna. Kèng kènga'è, bânnè ta' endâ' ka ojhân, kèng karna terro lebbi khidmat è dhâlem ngèkodhi pangajhi. Mon bâdâ sè nyambi bâji, sè senneng-senneng rèng-cerrèngan, pèghâ' bâjina kadâ'. Tegghu'in neng dinna' bân, Cong, neng dinna' bân, Bhing. Ma' masè maèngerra bân. Nèka sè neng dâ'-adâ'. Mon kamu ta' nèng ngator, entar ka embu'en. Entar ka bapa'en. Mon kamu bisa tertib nga' ini, pagghun neng è adâ'. Jhâ' rèng-cerrèngan. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sona nèng.